mandayo tinta bisino tuh ini cuma biji kelalaikan tinta bisin kalau puila Lokhipur bisi purbo Noabadi bisi tabung ke rason teh bisi rason teh bisi hai kota buk jeng sidewal kajak tabung kangkai akebang sorah ini jago ada hai naikani nasi no jeng takok saidongo parani elakani samasya jotono nailaika tamung nai tam sok nai bawa complete unjak ya tamung nai elakani problem dong no tui karen lama tabung kangkai uyanggo jeta water resource ni je samung je oro nala tui soraro kajak abrono jeng nailaika parani je samasya samadan to asuk dotin khalai mangala ango bono sanani musungi terus je problem dong no terus khalainan thangi tongo elaka jahate develop unthon abono nailayo joto bisi uno habui akoi phai nai borok motamuti arsi nogoro to motamuti develop unjak no tebo je baki tongmano terus khainai abono jeng nailaika abono sanai obo khai দ্বিতীয়বার visit nui tong bisi visit ang duibar visit khlaika tabuk joto jagao no duibar khlainai aboni pore jeng kobuni bisio tinta khai romuinai visit khlai thangnai elakao tam problem ngi tong tam samasya ngi tong oborok no nainai lama ngya tui gurei current gurei o jagao doti khlainan bagui no chaitogui tongo jara median through te nai tongnai rong nang obono koboknai jotoni bisio na hamnai norok ready khai toridi boro nongni satai tong boro khlaitai tong oborok no phunukdi tui boro nangnai lama boro nangnai current boro nangnai oborok phunukdi oborok sadi ar borok tui ni bagui je tui kaijak rok boro rok pending klaijak tong oborok no phunukdi abo haikai terus khai complete khainani chaitogui tongo ebong khlaibo tongo boro lama borok phunuk chanai jotono janjani bisio norok Achukgwi bobo lama phunuknani abo naitori dehini ang obono komung mungnargo terus mandayo je problem tongmani motamuti solve khainani bagi chaitok tongo tabuk ngangka rason tai bisi Achukgwi bisi hini jago aro no visit khai tongo tabuk jeng sekango hingkai jeng aro Lokhipur bisi abo visit khai phaika arbo lama rong problem rong nai phaika ar PWD lama hingkai aro 20 foot rok nango ontoto ar kheto tui rogo PWD ni je route khlainani hingkai 20 foot yakana naya omorok tongbayo ar borok no saikai phaika norok Achukgwi sidanto na hadi regulation na hadi norok jodi 20 foot yakakai abo PWD lama khai rimanai abrok saikai phaika hingkai tekaisa hingkai purbo Noabadi bo habi phaika arbo visit khailai dini hingkai jeng oro visit block ni video tongo tai oro water resource ni tai oro DWS hingkai electric ama RMB bo tongo oma haika Dr. Wise tu phaika joto department no jotono naithung huninai jotono kok satung khulugui kok satung hino jotono oro dr khailai